anāyāsā saraṇaṅkaro lokato tīthaṅkaro yoṭṭhaṅkaro karuṇeyyo janapāmokkhamaṅgalo purisāsabho samāno samāno thero kavitā guṇasampanno anomadaso januttamo paṭhamo lokapajjoto nirato sumedho ābhaṇapuggalo sucitto sabbalokato bhayatissa nirisabho attatissa ca brahmatissa tamonudo sabbadhātu samo loke tisso. Buddho vipassayya dhammuttamo suddhāvāso satthā vessabhū sugatiyāgo kakusandho āgamano raṇañjaho kassapo therasampanno gotamo sakyapungavo sarīsuddhamitthatejo jayasattimān parimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato sammāsambuddhassa pañca mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asesānañcānubyañjanānubhāvena aṭṭhārasasaddhānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasaupamanubrānubhāvena dasaparamatthapaññānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena dasasaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabbaantarāyā vinassantu sabbasaṅkappā aṅgamaṅgaṃ dīghāyukā tuyhaṃ hotu satavassajīvena samaṅgiko. Sabbadhi ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamudde ārakkhake anurakkhantu. Buddhajayagāthābhiṃsāsmabhinam Srimeghalā uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārīcarakkhasabhayojjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahatthaṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandi evaṃ tvaṃ vijayo jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke seyye paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto sumaṅgalaṃ supabhātaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena sīsahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā sotthā cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ āyuvaḍḍhakaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvitavantā te. มั่งมีของโลกนี้ เกศาเกราะทั้งหลาย โลมอารมณ์ทั้งหลาย អ្នកខាក្រយ តន្តាត្មិញតៈ ចោស្បែក មង្សង្សាច់ឡារូ សរសៃ អដ្ឋិកំ អដ្ឋិមិញយ៉ាង គួរក្នុងចង្វាក់កាំង ជាតិ ហត្តយ៉ាង បេះដូង យក្ខណੰ ថ្លើម កលមកាំង វាវពះកាំង ប្រមាសេវាង ក្លាពុក គោកទូល អេតាំង ជាមទេតូន យោអសោក ទឹកភ្នែក វថាខ្លាញ់រាវ ហេឡោទាំងមកសង្ឃានិកាតសមោ មុតតន្ទេសង្មុត ភូមិ នំទេវេនំសុខាំសុថ្វា ចតុមហារាជកាទេវេសត្តមនុស្សាវេសង្ចតុមហារាជកានំ Niyyānikaṃ saccaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saccaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saccaṃ sutvā tusitā devā tusitānaṃ devānaṃ saccaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saccaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saccaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā mārena vā lokasminti. Sabbamayaṃ ca sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassantu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Cullokadhāturupasamati mama yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ putthasamaṃ natthi tasmā sukhī bhavantu te.